gitero cabaye aha ku mugwa mukuru w'intara ya Gitega, ariko harumvikanye ku mugoroba w'igenekerezo rya 29 Ndamukiza 1972 urwamo rw'amasasu. Umusoda ari kuri garde kuri kompanyi komando, niko babyita kera, kompanyi komando Igitega, yararashe hejuru abonye abantu baje bamugana. Uko umwami Ntare wa gatanu nawe yishwe, yagandaguwe kuri uwo mugoroba nyene w'igenekerezo rya 29 Ndamukiza ku itegeko rya Perezida Micombero. Araswa amasasu mu mutwe na kapitene Ntabiraho Onesphore batazira Rwabisazi. Abanyagitega bakuze bose baramuzi, baramwibuka. Yongera sogotwa imbugita. Uwo mukapitene Ntabiraho niwe yari cegera c'umukuru w'ikambi, shebuja wiwe komanda Sivile Jerome siho yari. Ariko bukeye yaraje na kajugujugu kuraba ivyaraye bibaye mw'ikambi, ajejwe acayobora ingabo, aja guhangana n'abateye mu bumanuko bw'igihugu. Aha rero kuri Ntare ku vyabereye Igitega, ibi tubabwira mwebwe muri ngaha, tukongera tukabibwira abarundi baza kuvyumva, tubikura ku vyabona vy'abasirikare b'intwazangabo bakiriho babiyagiye umugwi severe, kandi iyo tuyaze turasigarana amajwi yabo n'amasanamu yabo.